Hambai, tini 10 March 2021, phainai ADC Chongmari ni bagwi BJP IPFT ni mononito prarthi 12 Ramchandraghat ST, TTAADC kendroni je prarthi, borom gwnang advocate Mintu Debbarma, kisukhonni moddhe no chwng mononito, chini nomination paper submit khlainai. Tei aboni bagwi chini oro o chwng tini phai sok paikha. Tabuk o Boys School math ni hoite chwng rally khlai yakwi chwng chini SDM ni office o, orthat returning officer ni aro o chwng chini nomination dakhil khlaina thangnai. Ebong je BJP IPFT jot, jebabe tini BJP IPFT jot chini Ramchandraghat, 12 Ramchandraghat o BJP IPFT ni mononito jot prarthi, je uddesho twi yakwi chwng chini BJP IPFT tabuk ADC o joutho babe lorai khlainani chini ektano je chini dirghodin ADC area bonchito, susito, lanchito wng tongmani, aroni hoite je 19 dopha Tiprasa, chini Tiprasa borokno development khai tisanani bagwi economics, social, tarpore nini traditional, language pode pod je undeveloped wngwi tongmani rastaghat theke suru khlai, abono chwng develop khlai tisanani bagwi chini BJP IPFT sorkar naharjak je bwskango BJP IPFT chini council dokhol khlai yakwi chini village committee o bo town committee chini je ADC area bisingo bo chini medical college, university, college, omo hai khlai school, omo hai khlai kwbangma rastaghat unnoyon khlainani. Aboni sathe sathe chini je Sixth Schedule area no chwng purno khomota ri yakwi assembly snamnani o daitto nanani bagwi, o samung ni bagwi no BJP IPFT chwng ekok, chwng joutho babe duita party miliwi yakwi lorai khlaio ebong asa khlaio bwskangni je chongmari o election o chwng bipul vote bai kwplai wngnai hinwi ang asa khlaio. Tei omo hai khlaino je o jorao tini media, tarpore chini party ni supporter, bises khlai jubok juboti je phainai rokno jotono no chwng kha kaham hamjakma yapharwi chwngno bwskangni chongmari o kwbang vote riwi joy khlaiano o asa narwgwi no ang koi ekta kok samani orono mwthangkha, hambai. Nini ulo nawano.